Adalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yamin papagayam. Intay basa ti Proverbio Kapitulo 3, versikulo 5 kan 6. Agtalag ka iti apo iti amin a pusom. Di ka agtalag iti ipagarup mo nga ammom. Laglagipem ti apo iti amin nga aramid mo, kat isoronan to ka ti umno adalan. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Manang, anya tinyawat kin ka ti kartero? Surat para kadamami kan daddy. Lukatantan ah. Di mo matlang amo tilinaon nga. Apay, di mo tagbasa? Bawal alukatam ti surat asaan mo ako kwa. Kasta ka di manang? Itod kunto kadamami intun sumangpat da. Kumusta ti kasasaad mo, Lakay? Mayat maten bagat. Parigatan akpala nga magna. Kasapulan at tuloy-tuloy ti therapy. Ngam, kasanon nga'y. Awanan kwarta tayo. Isungarod nga agdiskitarak iti kwarta. Tapno agtultuloy lata ti therapy. Imbes ang makatulong ak. Siya kung tidakkel a responsibilidad mo. Apay nga min akas na ti bagbagam. Makarecover kan tulat ta manipod iti pan nakaatakem. Kaya't ko kumantag subli ti trabaho. Bakit? Makasubli kan to, Lakay. Iso arumbang nga agpaimbag ka. Ay, ayan gayam dagiti anak mo. Naglinis mat itay ni Irish dito'y balay. Ni matbuyet iso tinang labar kanyak. Siya kung ginagluto, mami. Saan ka nga inuray? Amok mat analaing ka nga agluto, anak ko. Siyempre, kasto'y ti inadal ko. Amangan no saan mo pailaang ama ituloy ti panagadal mo, anak. Apay, mami. Awan kwarta tayo. Amo yung mat amada mga agpapaagas ni daddy yo. Ay, Agsinublat kayo pailaang nga agkapsat, ha? wan gayam, mami. Anda surat nga inte di kartero itay. Mabiit laang, tainak alaan. Diyak kahit tagsardong nga agadal, manang. Puray siyak met Ado ti arapahap ko iti biyag. Ay, Oray nag-working student akon. Sa anak lang agsardeng. ada pa'y may sa problema tayo. Anya day ta, manang. Marimatan ti dagakan balay tayo. Ta saan tayo matan ang makabaybayad? Anya? Iso arumbang nga adda agsardeng kadata. Dakkel pa'y gayam ti utang ta. Bakit? Wan Lakay. Insardeng ko tinagbayad, idi na atake ka. Kasano day tan. Bayam tamangi bagaakin ni manang ko. Kaya't na nga ta. Agtrab-trabaho iji Amerika nila kay na. Adamat negosyo na dito'y Pilipinas. Apikit din adina kaya. Ang naibagam idin. Ang nalaing nga agsao di kabsat mo. Wan, ngam kabsat kulat na. Asino kumapay nga iti sabali nga asitgak no saan nga iso. Padasam nga rod Bareng kayat na. Bakit? Anyaya ti ibagam, Emily. Ada business meeting ko. Kuamana. Agur-uray jay driver ko. Umutang ako maiti kwartam. Naladaw ka ng ibaga. Ni, anya ti kahit masawan manang. Imbang ko kun adya kwartami ka ni manong mo. Pagbayad ko kumalaang iji balay kandaga. Apay, awan ti sabali ang mabalin mo apagutangan. Adapay utang mo kanyak. Amang ano nalipatan mo, di binulod mo idi na ospital nila kay mo. Saan ko analipatan manang? Pues, bayadan pa'y dayjay. Sakan to manan ikan. Manang, anya ti pagsarsaritaan da daddy kun mami. Awan pagbayad tayo dito'y balay kandaga. Ala, kasano nga rudan? Saan mat kanong agpautang ni auntie? Pagyanan tayo nga, nung papanawon na tayo dito eh. Diyak kahit ti pumanaw dito manang.
Awan maaramidan ta, no kastaman bilang. Awan ka din ti sa bali pagutangan ni mami. Diya ka mo. Ni nga ta Uncle Berto. Di asawa niyan, ti? Wen, naanos da yung asawa na auntie. Adayo anan-anos ngam ni auntie. Anya nga tano ibagatakan ko na ti problema tayo. Si Kaman manang. Manakaawat ni Uncle Berto. Daddy, rumwar kami ka ni manang Irish. Papanan niyo. Dita computer shop daddy, tag-research kami. Agawid kayo matlaing at hagos Tanay, sumipngatan. Uwan daddy. Saan kayo nga umad-adayo, Sumangputin ni mami yo, no madamdama. Ni, ayan dagiti agkabsat lakay. Mapanda ka no ag-research sa jay computer shop. Sumipngatan. Impagakmat kadakwada nga agawid dadagos ba kahit. Lakay. Awan matimayat nga agpautang kadata. Kasta ka day. Narigat dangag talak. Gaputa amuda nga awan trabaho. Kapilitan nga i-give up tayo day ko'y dagakan balay. Di awanin ti pagyanan tayo. Day tangar ti pampanunutak lakay. Ngam, awan mat maaramidan tayo. Jay kabsat ko. Dinakmat kayat apautangan. Manang, panak ko nam. Basahin nga ta ni Uncle Berto dyan senta a message kan kwa na. Apay kit din asaan? Kit na mabasa na. Matulungan na nga ta ni mami. Idaw dawat ta akas ta. Sapay la ko ma, tamaasin ni Uncle. Ala, tulungan ako nga agluto. Mabisinan da mami kan daddy. Sige nga rod manang. Bakit napanamaya? Napan ko sinibugan dagiti masetas ko. Apay aya. Nagring ita yung cellphone mo. Sinong batam ko man Amumat na marigatan amag na. Bakit? Asino nga taaya di imawag. Bareng umawag tumanen. Ne. Ni, umawawag manan. Ay mabit lang ang lakay song batak. Hello? Emily, Manong Berto, si Kamat Gayam. naawat ko di mensahe na iti anak mo. Ha? Agi patuludak iti kwarta, tapno sana marimata na itadagakan balayo. Anya? Sa nabali, tagawid akmat lang dita. Ang bayadan yun ton, di balansiyo. Ay na, agyaman manong. Naimbag ka unay. Bala. Ibagang magpaimbag nila kayo mo. Sana kung agbayag, tanay. At trabaho. Sige manong, katagyaman manan. Sana pailang agipatulod iti kwarta itabakit. Taapay. Awan mo't lang pagigastusan. I-deposit ko nga rod, ije bangko. Isong ang pabulod ko pailang. Anya? Kapsat mo, tinang ipabuludak. Ni Emily? Kasapulan dati kwarta. Naglaing kan, basta laangan agpautang. Pangalaan da nga iti pagbayad da, katawan mo trabaho nila kay na. Unay matay ta panagsasao mo na ya. Kapsat mo dyan kasapulan. Ay awan bibiyang ko, no anya ti problema da. Uray sanda bayadan. Okay lang. Anya? Tay di siyak tag kasapulan. Tinulungan nakmut nga birat. Apay nalipata mo. Basit labanag dayjay. Awanak ditoy. Nung saan nga isuda ng tulong kanya. Dahita ko matitandaan na. Ay, unay kamutan? Boyet, saan tayo na pumanaw diti balay? Talaga anasimpot na Uncle Berto, manang. Nang tatadagos iti tulong na. Kunaklakit din. No di na ikaskaso dyan mensahe takan kwa na. Managtulong at talaga ni Uncle Berto. Manang? Umunag ka Saanan? Agur-uray je driver ko. Sa anak nga agbayag.
Ada ka di ibaga manang. Di ka lang nagbainan. Dinak mautangan, nilakay ko ti inutangam, nagpuskol tarupam. Manang, Nagdakkel di impautang na kada kayo. manang. Bayadan nyo day jay, ha? Cash ti kayat ko. Nalawag? Saan ka ngagdumog? Kitaan na, katsungbatan na. Uwan manang. Bayadan mi. Di ka madanagan. Bayadan mi. Kat no di mo mabayadan adagos, adanton interes na. Nalawag? Uwan, manang. Saan pa'y gayam analpas ti problema ta, lakay? Tapay. Papabayadan ni manang ko dya inted ni Manong Berto. Kat no di ta ka mabayadan adagos, ada interes na. Anya ti aramidan ta. Nadagsan nga agpa-interes ni manang ko. Kabsat mo pa'y. Ngam nagalas ti ugali na. Lakay, kaano amalpas ti parikot na. Ay na, agyaman at tasimmangpot kan, lakay. Makabulan ti bakasyon ko. Ado ti insaganak para iti dayto nga isasangpot mo. Inayabang kumadag iti kakabagyan tayo. Apay pay laeng. Isupay ti ipasarabong kadakwada. Dayta manen ugalim ti paspasabat mo kanyak. Apay di mo maikat dayta nga ugalim aya. Ay na, di ka pala nagbalbaliw aging gaita. Nasayatan na kaumay kayo, Emily. Uwan, manong. Oh, kumusta? Nabayadan nyo ka din, balance nyo iti balayo. Uwan, manong. Kat iso nga imay kami. Takayat ko ti agyaman iti personal kan ka, manong. Tangayat ni manang mong agdengdengag. Ulitak manan, ha? Saan nyo nabayadan ti inted ko? Ha? Anya, mangrabrabak ka kadi. Saan? Nuar Arigan. Mas dakdakkel ti utang ko kun ni Aber. Agyaman anak, manong. Ala, awan anyaman na, Emily. Adda latta sumangbay anamnama. Iswa saan tayo latta amapukawan iti panagtalek iti Dios. Papagayam ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan. Ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay. Nainbag nga oras kada kayo amin.